Merhaba Medyaskop TV izleyicileri. Göz Kararı programının 63. bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta konuğumuz İnci Batuk. Siz de hoş geldiniz. Merhaba. Galata'nın Görsel Kent Hafızası projesi ve sergisi hakkında konuşacağız İnci Hanım'la. Sinan Çakmak bu hafta ve önümüzdeki hafta yine olmayacak. Ben devam ediyorum programa. Bir önce anonsumuzu yapayım. 40 gün önce Matyas Depardon, Hasankeyf'te karakolun fotoğrafını çektiği gerekçesiyle gözaltına alınmıştı. Yaklaşık 32 gün süren bir gözaltı süresi oldu. Gaziantep Geri Gönderme Merkezi'nde geçtiğimiz hafta serbest bırakıldı ve Fransa'ya geri döndü. Evet, tekrar İnci Hanım'a hoş geldiniz diyoruz. Tekrardan merhabalar. Sizin 25 Mayıs'ta depoda açılan bir serginiz var ve 24 Haziran'a kadar da devam edecek. Evet. Serginizin, projenizin adı Galata'nın Görsel Kent Hafızası ve Perşembe Pazarı olarak bilinen ve Galata olarak da tanımlanan bölgeyle ilgili. Evet. Bu sizin ilk uzun çalışmanız mı, ilk uzun projeniz mi? Evet, bu ilk uzun projem. Daha önce kısa bir süre İstanbul Akropolü'nü çalışmıştım. Bir süre Fatih döneminden günümüze Ermeni kültürü, Samatya çalışmıştım ki bu iki projeme de devam ediyorum hala ama sonuçlanmadılar. Galata, evet, 2014'ün ocağının başında başladım. 3-4 ay ara oldu sağlık nedenlerinden dolayı. Günümüze hala devam ediyor çekimlerim. Evet, Karaköy ile Unkapanı Köprüsü arasında Cenevizlerin 1. imtiyaz bölgesi ve 3. imtiyaz bölgesini kapsıyor bu çalışma. Ve en çok 1950 tarihinden itibaren günümüze yakın 2 müdahale geçirmiş bölge. Şu anda da müdahaleler oluyor. Biri Menderes dönemi. İkincisi Dalan dönemi ama tabii bu sadece o dönemleri kapsamıyor oraya müdahale. Tanzimattan sonraki dönemlerde de aynı bölgede müdahaleler var. Gelişen pazar ihtiyacına, değişen ticaret biçimlerinin ihtiyacına karşılık surlar yıkılıp, yollar açılıp, tarihi hanlar yıkılmış. Değişen rant politikalarına göre Evet, birazcık şekillenen... öyle olmuş o bölge. Hala devam ediyor. Ama hala bölgede çok ciddi bir ticaret var, canlılık var. Biz oradan sürekli geçip gidiyoruz, hiç fark etmiyoruz. Halbuki sokaklara bir göz attığımızda oradaki sesler, doku çok farklı. Her sokakta hissediyorsunuz tarihi. Esnafı farklı, Perşembe Pazarı Tahtakale ile beraber İstanbul'daki ticaretin ana damarlarından birisi değil mi? En eski bölgelerinden biri. Tabii arastalarını her iki bölgede kaybetmiş durumda. En son Azapkapı'nın arastası yok oldu. Caminin arastası, dökümcüler arastası. Peki bu uzun süreli bir proje olarak tanımlayabiliyoruz bunu. Bayağı bir zaman çalıştınız. Fotoğrafçıların genellikle bu tip uzun projelerdeki en büyük handikapı konuyla ilgili olan motivasyonlarını kaybetmeleri ve konuyu belli bir çerçeve ekseninde tutma zorluğudur. Evet, bununla nasıl baş ettiniz ya da nasıl bir yöntem izlediniz? Şimdi birazcık kişinin, galiba fotoğraf çekenin ilgi alanlarına da bağlı bu. Arkeolojiye, sanat tarihine, mimarlık tarihine de ilgi duyduğum için bu projenin bu kadar uzun soluklu olmasının nedenlerinden biri de bu kaynaklardan beslenmiş olmam. Karşılıklı bir ilişki bu. Dolayısıyla oradan girdiğim gibi çıkamadım. Yani bir sokaktan daldım ama sokakların içinde 3 sene kayboldum. Yani başlarken bir hedef tarihiniz var mıydı bitirmeye yönelik? Uzun soluklu bir yıldan önce bitiremeyeceğimi düşünüyordum çünkü okuma gerekiyordu. Bir de bu tür projelerde çevre insanıyla kurduğunuz ilişki de çok önemli. Sizi yönlendiriyorlar. Oradan oraya, oradan oraya. Sen oradaki kalıntıyı da gördün mü deyip seni alıp başka yere götürüyorlar. Bu güveni de sağlamak zaman alıyor. Yani neredeyse bir 6-7 ay bu güveni sağladık. Yani orada hevesli fotoğrafçı bir kadın var pozisyonundan bizi çalışan bir insan pozisyonuna geçmek bir 6-7 ayımı aldı. Dolayısıyla da hem onlara verilmiş bir söz oluyor, hem siz çalıştıkça perspektifiniz genişliyor. Zaman diye bir şey önünüze koymuyorsunuz. Dolayısıyla
samimi, kapsamlı bir şey çıkıyor ortaya. Eninde sonunda bir şey başarıyorsunuz. Bu projeniz ve sergilenen fotoğraflar salt mimari ya da envanter fotoğraflar değil. Bölge esnafı ya da oradaki çalışanların da olduğu fotoğraflar ve dediğiniz gibi insanlara kabul ettirme, kendinizi kabul ettirme ya da ne yaptığınızı anlatmada nasıl bir yönteminiz oldu? Önce kendi ne yapmak istediğimi anlattım. Sonra biraz bölgenin tarihini anlattım. Hala çalışan insanlar orada 10-11 yaşlarında ustaların yanına bırakılmış çıraklık dönemlerini, ilk delikanlılık dönemlerini geçirip askerliğe gidip geri dönmüş insanlar. Dolayısıyla Dalan yıkımlarını çok iyi hatırlıyorlar. Bazıları Menderes yıkımlarını hatırlıyor. Çünkü hala 80 yaşında orada işine devam eden insanlar var. Sadece orada dükkanlarda çalışan insan değil, sokak aralarındaki yük taşıyanlar, nakliyeciler, bunlar görünmeyen insanlar, çay ocağı sahipleri, onların yanında çalışanlar. Ben bir hamal tanıdım, 52 yıldır Kurşunluhan'da hamallık yapıyor. Geçen gün sordum sergiye davet etmek için, biraz dinlenmek için köyüne gitti, yaz sonunda dönecek dedi patronu. Ve mülk sahiplerinin dışında çalışanlarda da çok uzun dönemli bir... Tabii yani ben sadece mülk sahipleri ya da orada daha kolay, daha fazla para kazanan demeyeyim, daha söz sahibi olan insanların yanı sıra dediğin gibi onların yanında çalışan, hatta torunlarını getirip orada işe başlatmış insanlar tanıdım. Küçük çocuklar var 15 yaşında, ortaokulu bitirmişler. Usta yanına gelmişler ve çalışmaya başlamışlar. Hala orada usta-çırak ilişkisiyle iş öğreniliyor. Böyle mi kalması gerekiyor? O ayrı bir tartışma. Evet, yani o ayrı bir tartışma. Başka bir boyuta. Evet, o başka bir tartışma. Ama ilişkiler yine sıcak bir şekilde devam ediyor. Eski esnaflar arasında sıcak ilişki devam ediyor. Tabii yeni gelen esnaflar, 2000'den sonra gelen esnaflarla ilişki daha farklı. Burası hani dedik ya, Tahtakale ile beraber ya da Perşembepazarı tek başına aslında İstanbul'un en önemli ticaret merkezlerinden. Hatta daha da geriye gittiğimizde Avrupalı tacirlerin gelip bölgeye yerleşmesiyle. O çok eski tarihler, evet. Yerleşiyor ve onun belki de hani onların yanına çıraklık edilip böyle bir kuşaktan kuşağa aktarılan görgü şimdi zaten taşınması mıydı? Bu bölgenin tarihi 5. yüzyıla kadar iniyor. Bunu biliyoruz. Cenevizlerin buraya geçmesiyle 1204 yanlış hatırlamıyorsam buradaki ticaret canlanıyor. Çünkü Venedik ve Ceneviz'in İstanbul tarafındaki iskelelerinde problem yaşıyor her iki koloni devleti. Cenevizler bu tarafa geçiyorlar. Bizanslardan aldığı imtiyazla. Buranın tabii yapısı tamamıyla değişiyor. Antik döneme ait çok fazla bilgi yok bu bölgede. Evet, 13. yüzyıldan sonra buradaki deniz ticareti gelişiyor ve tabii buranın avantajı kuzey sahilinin çok elverişli ticari gemilerin barınması, çok elverişli bir liman özelliği taşıyor ve buranın hızla gelişiyor ve çeşitli dönemlerdeki ticari ilişkiler değişerek burası da her defasında ticaretin biçimleri ve yerleşim olarak da değişim geçiriyor. O da ayrı bir konu, tarihçileri ilgilendiren bir konu. Ama ben tabii bütün bunları çalışırken, yani orayı fotoğraflarken bunları hep göz önünde cümleler halinde de olsa bulundurarak çalıştım. Şimdi nerede ne olduğunu biliyorum. Şu anki ustalarının daha önce belirttiğim gibi çoğu 10-11 yaşında gelmiş ustalar ve son Ermeni ustalardan öğrenildiği işleri yapıyorlar. Mesela sergiden önce bir İngiliz ahşap tulumbasını yapmış olan bir ustanın yerinde yetişmiş bir usta geldi. Ben dedi bu ahşap usta tulumbayı yapan ustanın son ustasıyım dedi. Ve arkasında başka bir çırak yok değil mi? Yok. O son ve zaten artık işi de yok adamın. Tabii. Dolaşıyor orada.
Peki, biri ihtiyacı olursa onun yanına gidiyor, yardım ediyor. anladım. Yani emekli olsa da bölgeden kopamıyor. Hayır, bir tabii anlamda. yemekli bir kaptan tanıdım. 84 yaşında İzmit'te oturuyor. Açık deniz kaptanı, yaşlanmaya doğru Galata kaptanlığı yani Mavna kaptanlığı yapmış. 15 günde bir gelir Kepenkçi Mehmet'in dükkanına. Herkes o geldiği zaman gelir ve orada sohbete başlarlar. Peki fotoğrafların sergi için olan bölümlerini ya da sergilenmeye karar verilen fotoğrafları siz mi seçtiniz ya da proje içerisinde fotoğrafları seçmekte nasıl bir yöntem izlediniz? Yani çekip en sonunda mı seçtiniz? Çekim aşamasında peyderpey mi seçim yaptınız? Şimdi bu çok uzun süreye yayılmış bir fotoğraf çalışması olduğu için her çektikten sonra eleme yaptım. Sınıflandırdım, klasörler halinde sınıflandırmayı yaptıktan sonra bazen çıkış alıp hangisi daha iyi mukayesesini yaptım. Tabii fotoğrafın editörü Özcan'la da paslaşarak bu işi götürdüm. Ama istisnasız her çekimden sonra seçimi yaptım. Yani sergi açılmadan önce elimde bir 600 seçilmiş fotoğraf vardı. Bu bizim Sinan'la beraber üzerinde çok durduğumuz dönemde programda bahsettiğimiz seçmek mi çekmek mi temalı şeyler üzerinden programlar yapıp aslında fotoğrafçıların fotoğraf çekmekten daha ziyade çektikleri fotoğrafları seçmeleri gerektiğini ve fotoğrafçıyı geliştirenin aslında kendi fotoğraflarını seçmek olduğunun sürekli üzerine basıyoruz. Evet. O aslında iki taraflı bir iş. Yapacağınız kurguya bağlı. Şimdi ben insan ağırlıklı bir kurgu yaptım. Arka planı, sokakları yaptım. Tamamıyla bunu ikinci plana itip mimari bir kurguda yapardım. O zaman seçkim farklı olurdu. Şüphesiz. Yani aslında fotoğrafçının belki de kendi kurgusuna bağlı biraz ama muhakkak bana göre ben bu projede izledim ki bundan sonra da öyle götüreceğim işimi. Birinci seçkiyi kendi yapıp sonra editörüyle çalışmasında fayda var diye düşünüyorum. Peki fotoğraflardan da görüyoruz sergiyi izleyen izleyicilerimiz ya da burada serginin bir kısmından fotoğrafları gösteriyoruz yayın sırasında. Sergide toplam kaç fotoğraf var? Ya 78 ya 80. Bu çok azaltılmış hali. Aslında fotoğraflara baktığımızda şeyi görüyoruz, bu geçmişin izlerini görüyoruz. İki yapı arasına sıkışmış bir kitabe ya da köprünün altına sıkışmış kalmış ayrı bir kemer, yeni yapılan köprünün. Ceneviz suru parçası. Ceneviz suru. Evet. Harp kapının bir parçası o. Üzerine aydınlatma lambaları çakılmış. Her şey. Bedesten duvarı neyse. Yani. Şeye varmak istiyorum. Yani geçmişin izleri nasıl karşımıza çıkıyor? Yani orada dolaşırken ve bu konuya çok meraklı değilken insanlar bunları kolayca fark edebilirler mi? Yoksa günlük hayatın koşturması ya da bu işte üzerinden yılların geçmesiyle ve biraz da bilinçsiz yapılanmayla yok olmak üzereler mi? Çalışan herkes orada 40'lı yaşların dolayında olan, 40 öncesi demeyeceğim. Oranın tarihi geçmişi hakkında öyle veya böyle bir bilince sahip. Peki. Başka bir yerde çalışır mısınız diye. Çünkü ben çalışırken de 10 soruyu kapsayan bir sözel tarih çalışması da yaptım onlarla. Başka bir yerde çalışmayı tercih eder misiniz dediğimde 40 yaş ve sonrası hayır dedi. Buradan sizi zorla gönderseler dediğimde, alt soruyu açtığımda gitmek istemediklerini, bazı iş sahiplerinin işini dönüştürüp yine Galata'da kalmak istediğini beyan etti. Kendilerini iyi hissediyor insanlar Galata'da çünkü geçmişlerini biliyorlar. Oranın geçmişine sahip çıkmaya çalışıyorlar ama bu garip bir şey olmuş vaziyette. Bir rant problemi var orada. Birinin yanında çalışan da bunun farkında, malın sahibi olan da farkında. Ne yapacaklarına tam karar veremiyorlar. Ama oradan da gitmek istemiyorlar. Çünkü belediyede çok da fazla karşı çıkamıyorlar. Çünkü belediyeden bir yer kiralamış. Karşı çıksa kiraladığı ve işini gördüğü yeri kaybedecek. Böyle garip bir ilişki ağı oluşmuş vaziyette 80
4 yıkımlarından sonra. Mesela sokağın bir köşesine işgaliye veriyor. Şimdi bir yıldır da işgaliye almıyor belediye. Şimdi herkes bu işgaliyeyle oralarda iş yapan insanlar çok tedirgin. Ne olacak? Bize git mi Bize diyecek? tabii git diyecekler. Tabii ki. Çünkü hemen yanı başında Galata Port projesi. Hem o hem var. de surun dibinde mesela bir şey, yani bir küçücük bir yer var yani. Şimdi o surun da önünün açılması gerekiyor yani. Hani ayrıca Ayrıca şimdi böyle bir garip durum var yani. Bu oranın ne olacağı hakikaten bu insanlar, bu konularda uzman olan insanların oturup tartışılması gerekiyor. Yani biz yaptık, bitti, hadi buradan gidiyorsunuz. bu olmamalı. Şimdi hemen Perşembe Pazarı'nın, Galata'nın hemen bitişik komşusu Karaköy mesela bir dönüşüm geçirdi. 3 yıldır, 4 yıldır bir değişim oldu. Aslında Karaköy öteden beri de yani İstanbul olalı, demin dediğimiz gibi liman ve ticaret merkeziydi. Buraya yerleşen Avrupalı tüccarlar buraya kimliğini verdi ama işte zaman içerisinde burası değişti. Dar gelirli göçmenlere geçti diyelim. Zenginler semti terk etti ve yeni bir yaşam alanı açıldı ve son dönemde de tekrar bir boyut değiştirdi. Tırnak içinde soylulaştırma bir projesinin ne maruz kaldı diyelim ve orada ki yerleşik olan eski esnaflar da bölgenin değişmesinden ve işte kiraların yükselmesinden ya da çehresinin değişmesinden dolayı gitmek zorunda kaldılar. Buraya da böyle dışarıdan bir gelecek olanlar hissettiniz mi? Perşembe Pazarı tarafına mı? Pazarı'nda. Şimdi tabii çünkü Hırdavatçılar Çarşısı, yani eski deyimle Tünel Caddesi tarafı da bir sürü bürohanı, otel yapıldı. Ve otellerin hiçbiri döşenmelerine rağmen açılmadı. Hele son turizm krizinden sonra hepsi kapanmış durumda. Yani içeride hareket vardı. Şimdi hiçbir şey yok. Keza bu Galata Rıhtımı tarafındaki sahile yapılmış mesela büyük otel hiç açılmadan kapanmış. Şimdi yine tam onun karşısında bir han daha restorasyondan geçmiş. İyi bir restorasyon olarak görülüyor. Otel yapılacak. Otel için restore edilmiş han. Bir o hanı bunlar. Büyük olasılıkla açılmayacak. Milyonlarca dolar şimdi oraya gömülmüş vaziyette. Hala oranın yine dönüştürülmeye çalışıyor. Yani otel olacak, sahilde marina olacak. Şimdi mesela beton dökülüyor sahile. Betonun üstüne neme rutubete dayanıklı ahşaplar çakılıyor. Bu arada Dalan'ın yıkmış olduğu, Arasta'nın olduğu dökümcüler bölümü, hiç olmazsa biraz toprak ve yeşillik vardı. Şimdi oranın büyük çoğunluğu beton döküldü ve orada üzerlerine ahşaplar çakıldı. Orada yürüyüş alanı yapılacak. Böyle anlaşılmayan bir durum var yani. Ben anlayamıyorum yani hangi mantıkla yapılıyor bu iş. Evet, gerçekten anlayamıyorum. Birçoğumuz anlayamıyoruz. Ben anlayamıyorum. Beton üstünde yürünmez, bu bir. Evet. Yeşil betonda yetişmez, bu iki. Yani, en son halini de Taksim. Şey. Şimdi oradaki su nasıl tahliye olacak? 1 metre beton döktüler. Azapkapı Camii yarı beline kadar betona gömüldü şimdi. Zaten köprüden kaybolmuştu. Şimdi betona döküldü. Beton çevrelendi. Nasıl? Yani insanlar Azapkapı Camii'ne nasıl ulaşacak? 500 yıllık cami bu. Gözden çıkarılmış olabilir belki. Yani çıkarılamaz. Mimar Sinan'ın en iyi eserlerinden biri. Nasıl çıkarılacak? Şimdi tam da bu noktada esasında kent monografilerinin önemi artıyor. Özellikle İstanbul için ya da bizim gibi sürekli yaşadığı yeri tüketen toplumlar için kent monografilerinin ne derler bellek olması, en azından evet, bellek olması evet, anlamında önemli. Siz çalışırken insanlara da çalıştığınız fotoğraflarını çektiğiniz insanlar ya da iletişime geçtiğiniz insanlara buranın tarihini ya da işte önemini anlattığınızdan bahsettiniz. Demin bahsettiniz. Orada çok eski çalışanlar, yaşayanlar, tabii oradan ayrılmak istemiyorlar. Yeni jenerasyonun bakış açısı nasıl sizce? Yeni jenerasyon dediğim yani 30-40 yaş öncesi diyeyim. Hadi biraz daha çekeyim, 30 yaş öncesi. Çok şey değil, iş bulduğu için gelip çalışıyor. Çünkü o çocuklara da ulaştım. Fotoğrafını
Bir ay, 1,5 ay sonra fotoğrafını götürmek için gittiğimde ya da onu aradığımda yerinde bulamıyorum. 1 yıl, 2 yıl çalışıyor. Eskisi gibi değil. Yani para kazanıyor, biraz daha parayı iyi verene gidiyor. Ya da işte usta bir şey söylüyor, hemen gönül koyuyor ustaya, gidiyor. Ya tabii ilişkiler de değişiyor. O gençlerin de beklentileri farklı. Fotoğraflarınızın birçoğu panoramik fotoğraflar. Evet. Bunlar tam kare çekilip üstten alttan kadraj almayla mı Hayır. yapıldı? Kaydırmayla 2 yatay karenin Photoshop'ta birleştirilmesiyle oluşturuldu. Birinci kareler, asıl hedeflediğim kareler, ikinci karelerde arada çok kısa bir saniseler farkıdır, bilek hareketiyle çevirdiğim. Birinci karenin yer aldığı ortamı anlatan ikinci karelerdir. Ve onlar Photoshop'ta birleştirerek panoramik yapılmıştır ve bunu özellikle oranın tarihi için çektim. İstanbul Akropoli'de Samatya tarihi de bu şekilde çalışıyor. Tam bu noktada da insanlı fotoğraflarda bu çalışma yöntemi insanların yer değiştirmesinden dolayı bir zorluk. Problem çıkartıyor. Biraz sabırlı olup tekrardan bir karede, yani 2 basmada değil de 8 basmada, yani aynı noktada durup 8 defa basıyorsunuz. Bazen 10 defa da basmış oluyorsunuz. Yani oradan ayrılmıyorsunuz. Sabırlı davranmak gerekiyor. Zaten üst üste %25 bindirmeniz gerektiği için bazen hareket kaymalarında onu birinci kare tolere ediyor. Evet. Edemediğiniz zaman tek kare kalıyorsunuz. Sırasında fotoğrafların çekimini değerlendirmesi sırasında Özcan'la mı çalıştınız sadece? Özcan Yurdalan'la mı çalıştınız yoksa? Hayır, Manuel Çıtak'la ve Berç Arapyan'la çalıştım. Her ikisinde katkısı çoktur. Teşekkür ederiz kendilerine. Peki bölgenin akıbeti ne olacak sizce? İstimlak edilecek mi bölge? Şimdi o çok iddialı olur benim için. Çok konuşulan dedikodular bölgede. Şimdi istimlak edilme şeyi benim için çok iddialı bir şey olur. Çünkü ben o toplantılara katılmıyorum. Ama insanlar tedirginler. Patronlarla yapılan aylık periyot toplantılar kesilmiş anlatılanlara göre. Şimdi yine Kürekçiler Kapısı sokağında bu Northsten Halı'nın otele dönüştürürken 5 tezgah kaldırılmıştı. Arka cephe açılsın da orası işte sigara içilecek yer olsun alttaki kahvehane diye. Kahvehane de çalışmıyor. Tezgahlar da kalktı. Orası böyle bir çöplük gibi bir şey oldu. Şimdi PTT'nin bulunduğu bina bakım ve onarım yapılacak. Restorasyon biraz farklı bir şey. Dolayısıyla onun önündeki 5 tezgah kalkacak. Hele tezgahlardan biri neredeyse 100 yıllık bir tezgah. Kilitçi Andon'dan alınmış bir tezgah. Bu 45 yıl önce. Kilitçi Andon da bunu sattığında 80 yaşında, en az o da işte bir 30-35-40 yıldır o tezgah kullanıyor. Yani 80-85 yıllık bir tezgah oradan kaldırılacak. Onunla birlikte 5 tezgah gidecek toplam. Nereye gidecekler çok emin değiller. Belki şeye alacaklar ve bir daha dönmeyecekler. Dönmemek üzere gidiyorlar o sokaktan. Bir arkadaki sokağa teklif etmişler. Yani çünkü bir tek orada boş alan var. O yıkılan, yani o boş alan da Menderes'in yıktığı Mehmet Ali Paşa Han'la yanındaki çok eski bir han vardı. Ondan boş kalan alana gidecek. Hiç iflah olmamış. Beton ve otoparktan başka işte 60 küsür yıldır başka işlevi olmayan bir alana, sokak başına gidecekler. Şimdi böyle parça parça. Kürekçiler Kapısı sokak hakikaten en eski sokaklardan biri yani oranın. İşte böyle dönüşüyor. Dönüşüm, buna dönüşüm diyorsanız işte dönüşüyor bu çok mu da yoksa dönüşüm değil esasında. yani. Şimdi bu insanlar oradan para kazanıyorlar. Bu insanlar parasız mı, işsiz mi, güçsüz mü? Hayır ama tezgahlardan birini ben tanıyorum. Bu kişi ilk üniversite bitirmiş. 12 yaşında amcasının tezgahına gelmiş ve bir daha oradan koşmamış. Sabahleyin işe gelmeden işte 10 kilometre koşan bir insan yani. Bu yaşanan esasında kentsel dönüşüm değil de bir yok edişime doğru. Öyle demeyelim yani, pazarın başka bir şeye dönüşmesi gibi bir şey yani. Evet. Kentsel dönüşümden ziyade canlı bir pazarın, ticari bir pazarın başka bir
para kazanma biçimine dönüşmesi gibi bir şey diye algılıyorum ben. Yani bunların hepsi, çünkü çok fazla bir şey söylemek istemiyorum. Benim uzmanlık alanımın dışındalar. Görsel tanıklık anlamında görsel tanıklık olarak durum vahim. Ama şimdi ben fotoğrafçı olarak oranın bu pazar ortamının korunarak, binaların ve çevrenin rehabilite ederek işlevinin sürmesinden yana olan bir insanım. Yani bu, tamam, araba, tramvay geçmek için iki tarafı yıktın. Ya daha ne geçireceksin ortadan yolun? Zaten yıkılmış her taraf. Görsel hafızamızı güçlendirmek şehirlilere ya da o bölgede yaşayanlara ne katkıda bulunur? Ya da görsel hafızayı oluşturacak materyali biriktirmek. Şimdi bugün bizim için ne anlamı var bu görsel hafızayı biriktirmenin? Ben kendimi iyi hissediyorum. Son bir şeyi tarihin ucundan yakaladığımı düşünüyorum ve kendimi bir kere iyi hissediyorum. En azından İstanbul'da yaşayan biri olarak geleceğe en azından birazcık bilgi kırıntısını bırakabileceğimi düşünüyorum. Konuştuğum 110 kişiden 10 kişisi bu işte gönül vermişse o bir kazanç diye düşünüyorum. Sergiye gittiğimde çok genç insan vardı. İzliyorlar, geliyorlar. Sosyal medyadan anladığım kadarıyla takip ediyorlar. Bu önemli bir şey. Onlar için başka bir perspektif olduğunu düşünüyorum. Orada olduğum zaman da gelip konuşuyorlar. Bu beni mutlu ediyor açıkçası. Emeğimin boşa gitmediği, ustalar geliyor. Açılışa gelmeyen ustalar geliyor. Bir kere geliyor, 2 defa geliyor. Ve gittiğimde söylüyorlar, gittik biliyor musun diyorlar. Pazartesi gittik, kapalıydı bu sefer diyorlar. Ya işte 3 hafta oldu, geldi ustalar. Fotoğraf çekmenin dışında bir video kayıt ya da yaptınız mı, yapmayı düşünüyor musunuz? Evet, şimdi video kayıtlarını yapacağım. Gibi. Evet, bu çektiğim kişilerin sözel kayıtlarını yapacağım. Ayrıca yolun öteki tarafına geçeceğim. Yani Voyvoda Caddesi'ne kadar olan bölüme geçeceğim. Podesta Sarayı'nın çevresini çekeceğim. Yani projenin ikinci aşaması o. Bir de interaktif bir internet sitesini tasarlıyorum. Daha o bölgenin çalışması sürecek gibi öyle görülüyor. Peki İstanbul'da bunun dışında Samatya'daki projenizden bahsettiniz, başladığınız ve devam eden. Evet, ona biraz şimdi bu sergi çalışmalarından dolayı ara verdim ama bana selam gönderiyorlar, gelmedi. Nerede kaldınız? Evet. Diye. Aha. Şimdi orası da garip bir bölge. Hala bir Ermeni kültürünün yaşadığı ve tabii bu Ermeni kültürünün altında hala ciddi bir Bizans izleri taşıyan bir altyapı var orada. Çok tahrip edilmiş tabii İstanbul'un her tarafı gibi. Şimdi orası biraz ısınma halinde kaldı. Şimdi bu video çalışmalarını biraz toparladıktan sonra tekrardan oraya döneceğim. Onun programı, yani oradaki çalışma da aynı Galata'daki gibi bir çalışma olacak. Samatya'da da bir dönüşüm var galiba. Samatya'da çok kötü bir dönüşüm var. Bir şeye şahit oldum, çok canım sıkıldı. Pazarın hemen altı çok da bir bölgedir, en eski bölgelerden biridir. Cumartesi Pazarı'nın altı, kilisenin olduğu bölge. Orada hemen dibinde kiç bir site yapılmış. Ne oldu diye gideyim bir sorayım şu site, nedir şu bina diye. Gittim, binaları falan sordum. Fahiş fiyatlar. Satıcı bana şöyle dedi, dedim çok yüksek değil mi buranın fiyatları dedi. Hanımefendi, size tarih satıyorum ben dedi. Yok edilmiş tarihi. Tarih satıyorum dedi bana. Çok iddialı olmuş. Ya ben size tarih satıyorum hanımefendi deyince ben artık hiçbir şey söyleyemedim. Çıktım gittim yani sitenin bahçesinden dışarıya. Şimdi bu tip hani dönüşüm diyemeyeceğiz buna da ya da olumlu anlamda rant. Bunun adı rant. Bunun adı rant. Eski Gecekondu bölgesini ucuz kapatmış.
varislerinden almış, işte kime miras kaldıysa oraya da işte site yapıp tarih satıyor bana. Kim kime tutturabilirse. Kime tutturabilirse bana işte satamadı bu sefer. Şimdi şey deniyor ya, ya burada binalar harap olmuş ve işte eskimiş binalar, aynı şey Perşembe Pazarı için de geçerli belki. Bir şekilde dönüşerek restore ediliyor ve çökmüş bir semt ayağa kalkıyor ve buraya harcama yapmayı seven insanlar gelerek de bölgenin çehresini değiştiriyor. En çok savunulan nokta bu oluyor. Hiçbir şey değiştirmiyorlar. Orayı çökertiyorlar. Ve bu bana şeyi hatırlatıyor. Bir çekirge sürüsünün... Geliyorlar, gidiyorlar, kahvelerini içiyorlar. Aynen yemeklerini, öyle. çorbalarını, acayip isimli çorbalar ve yemekler yeniyor ve gidiyorlar. Cihangir'de olduğu gibi oluyor. Ve bu atıyorum 3 sene, 5 sene O kadar sonra işte, Cihangir sürüyor ve çökmüş ondan vaziyette. sonra bambaşka bir yere Bambaşka gidiyorlar bir ve yere gidiyorlar. bütün bölgenin çehresini değiştirip insanlar bir şekilde bundan sıkılıp bölgelerini terk ettikten sonra da hayalet kentlere dönüşüyor ya da hayalet mahallelere dönüşüyor mu? Çünkü yapay kentler oluşmuyor. Yaşayarak o kenti oluşturuyor insanlar. Orada çalışarak, gecesini gündüzünü orada geçirerek o yaşayan alanlar oluşuyor. Ve bunun en iyi örneği de aslında Perşembe Pazarı'nda halen Pazarı, devam ediyor. Galata'da tabii, devam tabii, ediyor. Tabii. Şimdi o harabe dediğiniz binaların önündeki kabukları sıyırdığınızda üstte 19. yüzyılın ikinci yarısında yapılmış ekleri çıkardığınızda altlarında 17. 18. yüzyıl yapıları çıkıyor. Öyle harabe değil orası. Sadece oraya dikkat edilmediği için bu hale gelinmiş. Bu da yönetimlerden Tabii yönetimlerden kaynaklı. kaynaklanıyor. Tabii ki. Veya orada yaşayan, tabii. çalışan insanlara destek, bilinçlendirme Ya şimdi yeteri kadar Dalan verilmesi. yıktığı sırada orası da çok üretim yapılıyor ama yani gayet sağlıksız koşullarda üretim yapılıyor. Kentin içinde fabrika var şeyde. Yıkımlardan Cumhuriyet taramalarını yaparken Füsun Özmülgen'le yapılan bir söyleşide Dalan 25 bin kişinin işsiz kalacağını biliyor yıkarken orayı. Bütün Haliç'i temizlerken 25 bin kişi işsiz kalmış durumda. Ama zaten büyük hata Haliç'e kıyısına fabrika kurmak. O da bir önceki şey. O da bir önceki hareket. Politikalar. Aha. Peki şimdi burada çalışan mülk sahipleri ya da esnaf bu durumdan şikayet ediyor ya da mızıldanıyor diyelim benim amiyane söylemimle. Bu ranttan bir şekilde sahiplenme güdüsüyle de bir şey olabilir mi? Anladı, evet. Şöyle bir şey Hayır, bu var. itham değil tabii ki de. Tabii hepsi değil. Ben birkaç kişiye rastladım. Yani herkese de tabii konuşmadım. Şimdi buradaki Can Bey Karaköy börekçisinin torunu, ünlü Karaköy börekçisinin torunu Can Bey bana bu pazarın benzerinin Şanghay'da gördüğünü söyledi ve dünyanın hiçbir yerinde olmadığını ve bu pazarın bu varlığını sürdürmesi gerektiğine inandığını söyledi ve ben de canı gönülden onun doğru söylediğini ve samimi olduğunu inanıyorum. Birçok işveren bu durumda. Buranın sürdürülmesinden yana. Ama tabii zorla bir şey dönüşüm olursa da burayı kaybetmek istemiyorlar. Haklı olarak. Şehir kültürünü aslında çok besleyen ve bir esnaflık geleneği ya da bir iş yapma geleneğinin uzantısı bu bölge. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Şimdi el tornasıyla çalışıyorlar burada. Ya da bildiğiniz tezgah tornası, elektrikli torna. Ama şimdi artık bilgisayarla da oluyor işler. Şimdi böyle bir de çelişki var. Nasıl olacak? Buradaki o ortam, şimdi Kurşunluhan'daki torna atölyesine giriyorsunuz, nefes alamıyorsunuz. Şimdi şunu tartışmak lazım. Orası acaba torna atölyesi olarak da kalmaya devam etsin mi? Ya da nasıl bir dönüşüm olsun orada? Evet, bu da işin Bu tarafındaki da işin başka boyutu. bir yönü. Tekrar fotoğrafa dönecek olursak, bu bölgeyi kapsayan yolun karşı tarafındaki ikinci projeniz. Evet. Orasıyla ilgili nasıl bir ön hazırlık yapıyorsunuz? Şimdi buradan gayet donanımlısınız zaten bölge hakkında. Zaten ilk Podesta Sarayı bu Kurşunluhan çevresinde. İkinci Podesta Sarayı yangından sonra büyük bir yangın geçiriyor. Hemen yolun bugünkü yeni
Yeni Valide Camii'nin hemen arkasında bu Kamondo Han'ın olduğu civarlarda ikinci bir saray var. Bugün bir parçası duruyor o sarayın. Bir sokağa bakan tarafı kalmış durumda. Orası bir Ceneviz bölgesi ve Osmanlı bölgesi. Kadının mahkemesi, salonu vesaire, evi falan duruyor orada. Şimdi ilk projeye başladığımda o bölgeden başladığım için o bölgeyi biraz biliyorum. Tütün Rejisi'nin hanı, işte Yoğurtçu Han, Gülhan, Kamandoların hanları. Biraz hakimim o bölgeye. Kimlerle de görüşeceğimi biliyorum. O bölge biraz daha hızlı ve o bölgede tanıdığım insanları da sergiye davet ettim. Bir ilişki tazelemek açısından. Mesela geçen gün açık havada bir köfte yedim. Az sonra bir baktım ki bina 18. yüzyıl ya da 17. yüzyıl sonundan tek katlı bir şey kalmış. Ve köfteci farkında binanın tarihini hemen anlatmaya başladı. Ve çok keyif alıyor orada köfte sattığı için. Bütün ailesi köfte satıyordu. Yani orası da alt sahilden farklı bir konumda değil. Oradaki dönüşümde büro hanlarında oldu ve çok hızlı oldu orada. Bazı yerler çok hızlı. Bitti. Bir girdiler ve bir anda otele dönüştürdüler. Bazı hanlar kurtuldu bu arada ama hiçbir işlevi olmadı şu anda. Kitle hepsi duruyor. Kapalılar yani hiç açılma. Hayır hiç açılmadılar. Söylediğiniz gibi ölü yatırım oldu ama mesela bazı yerleri de biliyorum gizli apart otel olarak kiraladılar. Turizm Bakanlığı'nın dışında. Şimdi onlar da bitti tabii. İster istemez. Peki, sergi düzeninden biraz da bahsetmek istiyorum. Fotoğrafların yerleşiminin haricinde bir de oradaki hanlardan getirdiğiniz şeyler var, objeler var. Objelerin hepsinin sahipleri geldi. Şimdi bölgenin en eski ailelerinden biri Hovagimyan biraderler. 12 yaşında büyük baba Ohannes, Agopoğlu Ohannes Kırım'dan geliyor ve Tophane'ye amireye giriyor. 1863'e kadar galiba Tophane'de çalışıyor. Sonra Tophane'den ayrılıp ilk kurşun imalatını yapıyor, boru imalatını yapıyor ve bununla ilgili bir boru makinesi tasarlıyor. O aileden gelen bir aile, Hovagimyan ailesi. Çünkü bir öteki Hovagimyanlarla karıştırıyorlar. Büyük Karaköy Rıhtım tarafındaki Hovagimyan ilişkileri yok o aileyle. Sadece kız verilmiş aileye. Bir tek öyle bir ilişki var. Çok eski bir ilişki o da. Kurşun ticareti deyince tabii Hovagimyanlar geliyor herkese aklına. Galata'da. Kılıçcanlar var. Onlar da dalgıç ayakkabısından herkesin ilgisini çeken o oldu. Şu anda Kılıçcan'ın temsilcisi olan Bedros Bey sukuba olmayan dalgıçlık ürünleri üretiyor. Elde başlık, elbise ve ayakkabı. Ve o ayakkabıyı yapan Sadık Usta, Yemenici, kendi ayakkabısı olduğunu hatırladı. Bu benim yaptığım ayakkabı dedi. 1956'da yaptığım ayakkabı dedi. Çünkü babası da son dalgıç ayakkabıcısı, kendisi de son dalgıç ayakkabıcısı. Onlar bir lonca dalgıççılar Galata'da. O da bir ayrı konu, işlenmesi gereken bir konu. Şimdi kovalar vardı, o milletin, insanların ilgisini o kovalar çok çekti. Onlar da yine Hovagimyanların kova atölyelerinde ürettikleri kovalar. Bir tanesi Tophane Caddesi'ndeki atölyede, bir tanesi de Sütlüce'deki fabrikada üretilmiş kovadır. Yerdeki duran zincir de ocak dövmesi dedikleri bir teknikle üretilmiş zincirdir. Son ustasının verdiği bir zincirdir o da. Palangalar Şenol Usta'nın deposundan çıkmış palangalardır. Bir tanesi yine Kalafat yerindeki son ustanın ürettiği ahşap palangadır. Ustalar yok, artık üretilmiyor palanga. Büyük olanı ise bir İngiliz gemisinden sökülmüş Kalafat yerinde. Ki sökülen, çünkü gemi de söküyorlar götürü usulü alıp. Ondan çıkan bir palangadır. O 100 küsür yıllık bir palanga yalnız. Geminin sökülmesini yalnız Şenol Usta hatırlıyor.
Bu sözlü tarih çalışmanız bence çok verimli bir noktaya ulaşabilir. Gibi duruyor. Çünkü konuştukça insanlar hatırlıyorlar. Hadi gel şu depona bir bakalım dedikçe şu da vardı, bu da vardı diye çıkarıyorlar. O ilginç bir şey oluyor. Hoşlarına da gidiyor. Biraz hani önemsenme ya da kıymet verilme. Onlar kendi kıymetlerini biliyorlar. Gerçekten biliyorlar. Yani onlar artık son ustalar ve biliyorlar kendi kıymetlerini ve mesela Makaracılar Caddesi'ndeki çoğu usta oradan ayrılırlarsa bir daha iş yapmayacaklar. Kararını vermişler. Çelik halatçılar falan kararlarını vermiş durumdalar. Ahmet Ümit'in de bir yazısı var serginizle ilgili. Evet, Ahmet bana bir yazı yazdı. Teşekkür ediyorum ona. Ve fotoğrafları gönderdim. Bir de ne yapmak istediğime ilişkin bir yazı gönderdim ve o kadim kentleri yazdı. Çünkü İstanbul'u biliyor. Kent tarihlerini anlıyor, biliyor. O eski kentlerin hüznünü de anlıyor. Öyle bir hoş bir yazı çıktı. Bu demin anlatırken aslında deştikçe daha mikro konular da çıkıyor. Tabii ben şimdi niye söylüyorum, oradan çıkamayacağım, yukarıya çıkacağım ama ben her gittiğimde bir saatte yine aşağıda eski ustaları göreceğim, çayını kahvesini içeceğim, yine kaydedeceğim onları. Yani 3 saat yukarıda çalışırsam bir saatte yine aşağıda çıkacağım, çalışacağım ve inanıyorum ki çok farklı şeyler çıkacak yine aşağıdan. Belki ikinci sergiyi böyle karışık yaparım. Olabilir. O zaman ikinci sergiyi de merakla bekliyor olacağız. Zannediyorum hani benim atladığım bir şey kalmadı. Teşekkür ederim ben. Yani umarım bir katkım olur kent tarihine. Yani demin de söylediğim gibi görsel hafızayı güçlendirmek ya da görsel hafızamıza malzeme bırakmak, kentin diğer sakinlerinin daha sonra yaşadığımız dönemleri hatırlaması açısından çok önemli. Önemli. Tabii okudukça başka şeyler de çıkıyor. Şimdi mesela bölge yönetimiyle problem yaşıyorlar. Ama tünelin ilk açılma sırasında hem Mevlevihane'nin oradaki arazinin istimlak edilmesi sırasında hem buradaki tünelin ağzını açarken oradaki mahallenin istimlak edilmesi sırasında inanılmaz gürültü çıkıyor. İnsanlar istemiyor vermek vesaire. Tartışmalar çıkıyor. Günlerce çıkıyor. Yani bugünden farklı değil o zamanki de tartışmalar. Fotoğrafçılığın ya da bu tip fotoğrafçılığın bir bence sağladığı katkı, avantaj da meseleye uzak ya da çok farkında olmayan insanların ya da yerel yönetimlerin bu konulara biraz farkındalık yaratması ya da fark etmesini sağlamaya katkı diye düşünüyorum. Ben de biraz inşallah öyle olur. Dilerim öyle olur. Yani fotoğraflar dünyayı kurtarmaz ama en azından dikkat çekmeye faydalı olur. Dikkat çekmek, evet bir şey. Belki biraz film, belgesel çıkarsa ortaya biraz daha farklı bir boyut katar işi içine diyorum. Yani çünkü şimdi şu tartışma var, günümüzde fotoğrafın katkısı nedir günümüzde sanata ya da işte güncel hayata, ama sinema galiba biraz daha farklı, belgesel sinema. Yerleri farklı diyelim yani. Yerleri biz 64 haftadır bu konu. Evet yani yerleri farklı ama şimdi herkes soruyor film olacak mı diye, belgesel olacak mı? Aşağıdakiler de soruyor, ustalar da soruyor, evet. İşin popüler kısmı aslında popüler kısmı biraz film oluyor. Galiba. Biraz öyle bu oluyor. bizim tüketim kültürümüzle alakalı galiba. Herhalde bugünün tüketim kültürüyle ilişkili. Çünkü bence film ya da hareketli görüntü diyelim tüketilmeye daha hazır ya da daha kolay tüketilebilir. Evet, izliyorsun ve kalkıp gidiyorsun. Aynen. Fotoğraf öyle değil. Yorumlamaya ihtiyacın olmuyor çünkü belki ya onu da tabii ki yorumlamak gerekiyor izleyici anlamında, evet. Ama fotoğrafı anlamaya çalışıyorsunuz önünde durduğunuzda. Filmde öyle değil. Filmi izliyorsunuz ve kalkıp gidebiliyorsunuz. Kolay tüketiliyor. Ama fotoğraf öyle değil. Duruyorsunuz ve eğer ilgileniyorsanız düşünmek istiyorsunuz ya da düşünüyorsunuz. Dolayısıyla tüketimi biraz daha zor ya da okuması biraz daha zor diyelim. Okuması daha zor. Fotoğrafın okuması daha zor diye düşünüyorum. Evet.
Teşekkür ediyoruz Ben tekrar. teşekkür ediyorum. İnci Batu'nun Galata'nın Görsel Kent Hafızası sergisi 24 Haziran'a kadar Tophane'de, Depo Galeri'de Evet, ziyarete devam açık. ediyor, evet. Pazartesi günleri kapalı. Pazartesileri kapalı, akşam da 7.30'a kadar galiba. Sergiyi görmeyenler varsa 24 Haziran'a kadar ziyaret edebilirler. İnci Batu'a konuk olduğu için teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim. Sizlere de bizi izleme nezaketi ve sabrı gösterdiğiniz için teşekkürler. Göz Kararı'nın 65. bölümünde buluşmak üzere. İyi akşamlar, iyi haftalar.